kan nei ti kha vun chim. Tutan cu atu nai hrawng hi cu kan buai ngai i ram chungah kan si caah hin caan tete zong kan rak tenh kho lo i rak kan theithiam hram u ti kha vun chim ṭhan ka duh ko. 1997 kan i kan thawngpang kha vun chim ka duh ṭhan. Bia cu hlanlio hi CNF CNA kan i ti ko nain mipi nih hin siangngakchia an kan ti. Siangngakchia ti kha mah lio chan ah khan atu hi ralkap cozah nih a nuarmi mino pawl an si ti kha a kalpi pengmi si tikah khan makha politic ah khan a kal kho lo. A kal khawh lo caah mipi nih kan siangngakchia an kan timi kan duh lo. Kan duh lo tikah kan pu le nih khan mah kum ah hin hi a leh pai he tawng pai he mioh pai he kai hmu hi voi thum ka ṭuan hnu ah an ka auh i khem ah zei ko de si hnga tiah headquarter ka phak hnu cun zei si poah kan politic hi siangngakchia an kan timi hi a ṭhat lo caah CNF CNA ti hi biatak tein chawnh mipi nih thei hna seh, vawlei nih thei hna seh ti kha kan pu le nih hin an duh salai cu kha lio ah khan time pahnih hi na duhmi kha i thim hna law Hakha peng hi kan vah hau ti si ko. Hakha peng hi hohmanh ting kan lut kho bal lo i ramri lawngte kan um caah Kawlram Laitlang map hi zoh u law Hakha hi a lai taktak si tikah khan kan i har cio caah makha Hakha peng khuate ah hin khan na tlawng lai ti kha an ka ti tikah ah map cu kai lak i kai tuak ngai ve. Zei paoh siseh law tiah Tuhlan cu ramri kip hin kan um tikah khan atu cu a chungpi va luh ding kha a si caah kaa ready ngai ve. Ralkap cu ṭai pahnih ah a ṭhaṭha deuh tete kan i thim hna i kai thim hna i mah hin kan rak vak i an ka timi cu zei si poah ah URF kan timi Myotuin Commando pawl a simi Uk Lian Thang, Lieutenant Uk Lian Thang atu cu a thi cang. Sawke kan rak timi te ka kawipa hi. Ani paw hi khuachung ah an rak vaih lai caah nan i bawm kho ko lai ti si. E law tiah kai thawh i Tiphul thlang ah Uk Lian Thang ah cun kan i hmu. Tiphul tang thlang i tiva ah khan mah hin zarh khat hrawng kan caam i Mah ah hin Hakha lei nih thawngpang an theih tikah kan hawi kan kawm nih hin cawleng bang ei le din he thi le an kan kuat i ka philh kho lo makha. Mah Hakha peng kha kan kal tikah hin khuakhat hnu khuakhat kan kal i atu mi peng khin kan i thawh i phul in atu i Hata, Hata, Hata phak hlan cu zei khua dah si cu Rimpi, Rimpi kan phak ah hin an ka chimhmi cu Rimpi ah palek bawi he palek tam ngai an um ee kan kal ngam hnga maw ti si. Ah, palek cu zeidah poi ka ti Kawl pa rak si rua. Kan va lut i mah ahcun palek kha rak kai seh ka ti hna i a rak kai ve ko. A rak kai ve i a meithal hi ka a chung han ai thuh le na meithal ka thup hlah tha tein chia ko ka ti. Bawipa cu Kawl si kei hi Solomon ka si te cun ka si ka ti tikah khan a ther ko. Aha bak hi tak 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 te a cawl cang. A lau tuk ning khuaruahhar si. Zeicah lau hlah zeihmanh kan i tuah lai lo, tlaih zong kan i tlai lai lo ka ti. Mah kha ziah zeitindah ti. Ah, naite Hakha cu pei thawngpang kan theih ning ah Thailand lei ah meeting a kal tiin kan thei. Atu nikhat hmanh nihnih man rau rih lo. Nihin ka phan i hiti na rak phan ve ko te ah kan i tham cu vanlawng kan kal i ne sat tham in cun hika hi cu aa naih te ko ta ka ti a khuaruah khi a har tuk ka khan bia kha ka ruah i a hnu ah khuapi zong kha bia ka ruah hna i anmah kha an si rua ka ti. Khakha a nau le ahcun hriamnam ha cu si khah. Nan hriamnam kan i lakpiak hna lai lo. Kan i tlai fawn hna lai lo. A chungah lut ve u ka ti. Rimpi khua chung i mah lio kha Rimpi kha an biak i a ṭha ngai. Cun lawngte si i mah khua chung ah cun khuapi te cun bia ka ruah hna. Anmah zong kha Nihnih nithum chung nili chung hi Hakha nan kal lai lo tiah ka cah tak hna. Rimpi khua cu zeicah cun mah kan tlaihmi hna thawngpang hi Kawl ralhrang nih an theih sual lai ti kha anmah zong va i chim hlah u ka ti hna. Takhan kannih cu kan va len thluahmah i khuakhat hnu khuakhat mah kha Thlakhat thlakhat dengmang a rauh ah khan an theih hna ma kha an tlaih i mah palek bawipa cu ziah thawngpang tiin ka theih ṭhan ning ahcun kanmah Kawl ralbawi hmanh hi tluk a si-ung khawhmi hna Solomon hi a fawi lo hi ta a ti ti si. A chim zong ai chim ve lo mah zong zong cu. Khakha an khuaruahhar cang kaw. Anmah Kawl ralhrang kha mah le cangka tling tlang an kan dawi. An kan dawi i mi peng kan vun donh i Zokhua peng kan vun thok hin cun ah a Falam ralkap he Hakha he kan kaw he phuih thum bak nih ti bak an kan dawi. Kha lio i Ka ruahmi cu a chung tuk cang ee mi i kah ahcun si kho lo. A ka kip in ramri lei kan kal kho ti lai lo, an kan phih lai tiah. Kei hi map in khual ka tlawng deuh. Kanmah ralkap map in Lai lei hi hi tluk pi ka then lo tik i ka vah lo tik ka thei kho lo. Maka map ka ka zoh peng. Makha Halio caan i mipi kha atu tiang ka philh khawh lomi cu a khua kip ah kan kal i Kawl ralhrang hi a khua khua an lut an chuah bak ah khua an chuah bak kan lut ve. Cu kanmah kan chuah bak ah an lut ve te bak ca kan si i khi weekend hna cu tiphul tlang ko lo maw aw mah cun Ka hawipa nih cun a tang in lut ko sih a ka ti. A ṭha lai lo khua hi heu selaw a cung tu lut u sih ka ti. Makha kan i ruah nawn e tiah keimah nawl kha a zulh tikah Tiphul khua khi ti khin ramlak in a tlang kan kai i a cunglei in kan vun duh lai kan ti ahhin kanmah bak ah Kawl ralkap kha an lut ko. Tiphul khua bak ah. Mah kha ka chim duh na cu a tanglei khin Tiphul kha rak lut cu ani a chuak khuachung bak ah kan i thua ding ka si. Mah takin kan i hrial lamang an chuah kan chuah ti khuakhat hnu khuakhat kha anu bik i thawngpang ka theih ṭhannak cu Zokhua peng hna kan phak ah khan cun mah lio i mipi kha khi an i lawmh ning hi khuaruahhar si zeicah ti cun kan hmuh hna lo nak nak ka sau i kan hawikom siangkai ti khat pawl a cheu cu mah cun khua ah khan cawng siamah a ṭuan hna a cheu cu ka khua i pastor hna ṭuan hna an si dih Hakha i ka hawile kha khuatelei a rak kaimi kan hawile pawl kha Cun kai kan hawile hi a khua kip ah a ka kip ah ka hmuh hna tikah khin kaa lungsi taktak. Makha khua kip nih khan takhan chat bia i ruah cu si kaw ralkap cu an phan i an hnu bik ahcun an chim ning ah Sakta in Hakha in atu Zokhua tiang hna khi a chunchun zanzan in an rak bawmh hna. Makha zeitik hmanh cu kan i tong bal lo, a bu kip te khan ka hrial hna i Voikhat ah cu minung 10, 12 ti khan an rak ratter hna i kan zoh ko hna takhan kap lo ding ka ti i ka nau le kha ti te khan hmaan kan thlakter hna. Cun ka kuat hna. Khua ah an ralkap pawl kha cun a hnulei khan ca ka ṭial i takhan kan kal tikah a hnu khan cun khi kan kawlam Zokhua peng kan va luh atu ka kawipa Reverend Biak Peng hi an khua hin zarhkhat leng kai din. Zarhkhat leng kai din i maka khua te ahcun kan ba tuk cang i Maka Zokhua peng kan phak hna khan cu an tam tuk cang. Atu lam khi kan hngah hna i tihin ahohmanh kap hlah u ka ti hna. Kan kah lai i meithal kan lak lai ka pu an ti. Khakha ka duh lo. Zeicah cun kap hna selaw Kaime peng siseh, Zokhua peng siseh an khangh hnga ding kha a fiang tuk. An hi an rian cu khangh bak hi si ko. Zeicah mi hi si ti atu tan zong nan hmuh ko lai hi khangh si ko. Ka ahcun. Cun Kachin Karen Sian lei zong hi ka va tlawn tikah an chim pengmi cu khua khangh piak hi si. Hi anmah ka ahcun. Mah lio chan i khuabawi a ṭuanmi hna hi an um rih si cun rak hal hna u law an khua kip ah hin atu CNA nih siangngakchia nih siangngakchia an kan ti lio si. Siangngakchia nih kan kah ahcun nan khua ka area cu a kaang dih ko ti kha an chim bikmi cu si. An ralbawi pawl nih. Mah te khan si tikah cucu chuak ṭhan lut ṭhan tabak cun kan kal lengmang i Voikhat hna cu Kawl ralhrang kha an chuak. An chuak i kannih kha kan va lut. Kan luh ah khan a hriang bik inn i ummi hna nih an hang ko an philh tak. Tadin kha an ka puh i hiti hang ko an philh tak i a chungah arsa um ti si. Ha la cicit lai u cih a hang ko zong ka tawng hlah an rak lak ṭhan lai hih ka ti. Dai te ko um i mah cu a rak lak ṭhan ko. Mah chapchap cu kan naupa Santhum pa nih ar pheiphei kha cu a rak lak i a ei manh hoi cu. Tete hna cu kan si. Ah kan van ṭha a lak i tikhin a kir ṭhan ko. Rei ti hmanh ti hlah u ka ti. Mah tete hna cun kan um. Voikhat hna cu cho kan kai i kan ba ngai cang. I Lailei khuate ka cu lungdot umnak paoh ah khan i din si i kha kan nau le kha pakhat kha a paw fak an ti. Cucu hngak u sih ka ti. Pahnih nih khan kha va kal hnawh tuah u ka ti. A hnu ah khan lungdon ah cu kan hngah i A rak phak khan ah pawng ka kal ta a si le ka paw nuam lo ti le eh ti khan. Mah cun khuami kha a rak chuakmi kan hmu. Atu bak kan khua khualu lei in Kawl ralkap an lut ti si. Mah bak cu kha kan naupa kha pawng kal hlah selaw a khua khan khua khan lut hna selaw an khua chungah khan i thuat ding kan si hnga. Kha khi ka chim duhnak cu zeimaw bantuk i kahnak le khuapi ah i thuatnak hnga ding si tikah khan zeiti maw tete ka Pathian nih khin i an kan umpinak kha a langhnak kha ka chim duhnak ka si. Khakha mah i ka pawfa pawng kal a ti lio ah khan cun ka lung khi a buai pah hi tluk kan i hnawh lio ah hin ti kha i ka thinnak kha a hung dengmang. A hnu khan pawng ka kal i ka paw ṭha lo an ti ti kha cu ee tiah Tikhan kan ṭhu hna i mah kan hngah hna ruangah khan an phak in an phak bak in a rau lo khua lei minung kha a rak chuakmi kha lo lei ah kal hnga ning ka hal hna i atu bak ah an rak lut ti si ko. Ka ti kan hngah hna i an chuah hnu ah kan lut. Takhan Hakha peng hi Hiti kan kal, kan lut, kan chuak i kan kaw lampi kan phaknak kha cu a min cu mah lio chan i Tingthaih Su ti ma si. Mah lio i a lal ngaimi kha Cangda puai ro lai ca si kaw. Makha motor khin A rami kan Kawlram i a rami hna khi hmaan kan thlak hna. Hmaan kan thlak ah mahka Falam ah hin kan ṭawlter. Hmanthlak kha kan ṭawlter i Mah kha mah lio khin ca eih thlan si i mi ka kuatter ne. Hakha an inn phan lak in. Khakha hi an kan rak ṭih tuk makha. Zeicah cun anmah palek pawl zong kan tlaih hna i i zeihmanh kan ti hna lomi kha i mah hna zong kha thong an thlak i an chuah hna rua. A cheu palek fa tete kha cu an tli thai. Tete hna kha thawng kha kan theih thai. Khakha Hakha peng kha Thlan hnih le cheu hi ka rau rua ka ti. Hakha peng te khin khuakip kan rawng ah. Atu kan kaw na khin cun motor na kan vun kham pah khan cun a kan kawn khe Mandalay tiang hi Rangoon tiang hi khual pawl tungkal nih cun takhan an kan theih tikah CNA CNF ti kha mipi sinah khan langhter kan duhnak cang cu si. Mah tikah cun a sumdawng le paoh nih motor a dial te an kham tikah cun makha an thei dih an chim dih lengmang tikah mah tete kan kan si. Cucu Hakha khan atu Zokhua peng cun khi atu i Buanlung pin cu zei a si cu Zathal lei, Buanlung lei, Sakta lei tikhin kan rak ra i khi vei lei ah ka va chuak ṭhan. Leitak lei ah. Mah te khan Thlantlang peng ah ka va chuak i Thlantlang peng khan i atu i uh, khan si lo. Uh, Atu i Pastor Rev. Dr. Thla Or te khua khi maka hrawnghrang cu Kawl ralkap nih a phih bang an kan phih. Hakha. Mara peng lei khin san hika khan Thlantlang in Mara lei ah ka va chuak ṭhan i tete khan khi kan headquarter ka phak tikah khan cun mah lio ah Hi an diap tein atu Bumuci Khongoka timi Mahamei kha hi India lei an rak lut i kanmah kan headquarter pi mah lio cun Camp Victoria kan ti ve i atu i Mawhre tlang ah kan um lio ah kan khe tlang tang ah ani kha vei ah an din i lam kha an rak perh i kalnak an thei ti lo i lo chung te ahcun kan i hmu hna i a ce atu cu man a phak ti aw atu hi khual ka tlawng hi tin ka rawng ka rak e kha kha khika lei ka ran lei kan um pa vei ah hi mah nan ce na nih kan nih cu kan tlaih dih e an kan ti. Makha man a si ko te aw ka si ko atu pa ka rak kir ve e tiah mah cu keimah nih cun tlang sangpi kanmah umnak cu ka kai pi hna i kha lio ah khan atu Bumuchi khong ka te hna an rak atu kanmah thi khan hi an rak si lai dah ka ti. An ṭhawn i zaangfak si cun mi nih 15 pakul tlang kan kaipi kan dinhpi peng. Thawdawpnak hi he dawp te khan kal i kanmah kan sinah an rak phanh ka cu a lawm tuk i tikhin. Annih cu hi cenan an i tumi khi cenan tlaih khawhnak hi annih cu an nei ve thiam a dang kain ta cu kannih cu mah bantuk hi kan harh ngai i kan thawkka kha cu kan nei ko nain a hnu khan cun kan quality nih a phan ti lo. Mah tete khan kan um i a hnu bik ka theihmi cu Hakha peng mah khuabawi vialte kha an tlaih hna, an hrem hna, thong an thlak hna ti te hna kha ka vun theih tikah khin ti ka lung nuam lo ngai. Mipi nih cun he an kan bawmh i mah lio khan cun innkhun kan rak ti dawng khat nih thong thum cio pek ding kan timi zong he an kan pek. Vok hna an kan thah, caw hna an kan thah ti khin si. Mah lio ah khan cun kanmah zong kha a khua kio kan ralkap nih hin ram hla an sakpiak hna. I mah lio i ka philh khawh lomi cu kan hawile nih khan Hakha bak in atu i Tepkhui Teppi bak khi an ka kuat i mah ahcun Laihla ṭhaṭha hi mah vialte kha kan nei. Guitar zong an kan kuat. Guitar he tep lianpi he ralkap bupi he khul a tlawngmi cu keimah lawng ka si lai dah ka ti. Khua kip ahcun makha tlangsang taktak khin Hakha khi tlawmpal te a langhnak ah Zokhua vei khin kan ṭhu i hi vei ah farkung tang ah mah cu mah lio tep a lalmi cu zazi khi si. Zazi a rak lal lio kha si kaw. Ee khi lung khi a leng ko. Thingkung khi farkung tang vun ṭhut i mah khua lei vun cuanh i mah lio kha a philh ka philh kho lo. Takhan kan vak i dam le lawm te cu kemh cu kan kan headquarter pi cu kan phak tikah makai an kan kham thluahmah mi lamthluan kan kham mi khi kan miphun kan ṭhatnak cu khua khua khat i lam um lonak khi ramvai pawl nih an theih tikah ramvai thiam pahnih in rak thlah ko law tiah a khua kip kan cah hna tikah maka tlangcung kan hmuhmi hna Kawl ralhrang pawl nih kan lam an kan khammi khi kan kal khawh nak hnga lo ding lam an khammi khi atu bantukin ramvai nih hin hi anmah salam khi an kan kalpi khua cu an kan helpi tawn i tete cun kan duhnak cu kan rak chuak kho thluahmah. I ka ti duhnak cu khalio kha kan mipi hi an kan dawt. Khatlo a hrangmi ralhrang vei ah hin an kal i tikhan an um i weekend hna cu atu i lungcawi te si ko. Mah cu an kan dawn i kan ra i an biakinn hi a thar an sak ka si. Baka a chungah cun khua vialte kha khuapi kha bia kan ruah hna i khattelei anih kha khuthar si rua ka ti. Khuahlun lei khan mi kan chiah hna i bia kan i ruah cing khuahlun cu khuthar cu aa naih te kha si. Dap mei a chiah an rak piah ko. Kawl ralhrang nih an kan dawi ko cu zanpi ahcun. Cu anmah cu zeiti awk ka thei ti lo kha mipi hna hika hin kan i pum thla kan cam ti ko u kan ti kan i kha kan va tum i an khuatang ahcun tiva hawrpi ahcun pakhat zarh khat ma an kan chiah kha mah zong cu vok an kan thah i takhan i ka chim duhnak cu kan mipi pawng ah hi tin khuate hi Cheuli cheuthum hi cu ka phan lai dah ka ti. Hakha peng zongah ka te khan a si tikah khan kan miphun hi biatak te vun chim vun rel cu i ṭanh kha si ko. Asinain pakhat le pakhat i ṭanh ngam loin mi a thahmi le mi a tlaihmi le mi a hremmi le mi thong a thlakmi hi a ti awk ṭha lo ralhrang. Mah ruangah hin i kanmah hna chan ah hin Kawl ralhrang hi an kan ukmi hi a fah tuk tikah hin kan miphun hi kan ralchia i kan rak doh ngam lo, ti ngam lo kha si. I a tak ti ahcun kha bantuk hriam kan tlaih i he a thi te pek ahcun an kan pek bak. Rawl zong an kan pek. Kan duhnak poah innkhun kan timi zong kha an kan pek. Cun hi gate kan ti lai cu Mizoram lei kalnak hi gate hi Mizoram hin he chate tete hin kan rak cawk hna kan halmi hna zong an kan pek. Amah ve te an vun tlaih ṭhan i atu chan ahcun dalan kan ti lai cu anmah lei a ṭangmi nih an vun report hna i an tlaih tikah cun an fak tu ve ti awk ṭha lo an hrem hna. Sinain hitin ka chim ahcun kai palh lai lomi cu kan Chinland chung kan phaknak paoh hi kanmah chan ah hin Kawl ralhrang nih a khangh timi um lai lo. Mei a khangh hna an khuapi in ti hi a um bak lo tiin ka theih ko. Zeicahtiah mah kha anmah nak kha kap u sih law pahra hlei nga cu kan thah ko lai, tampi zong kan thah ko lai, meithal zong kan hmuh ko lai na kan khuate an khangh lai ti kha a fiang tuk. Mah ruangah khan CNA hi ral zong nan kah ṭung lo tiah hi ral lei kong a thei lo le mipi kong i khua a ruat lomi nih hin mah kha an chim pengmi si. Khakha nihin caan i chim ka duhmi cu kanmah Hakha peng zong ka vak bak. Falam peng zong ka vak bak. Tidim peng Tunzang lei hna cu ka chim cang kha. Tunzang a khuapi hi ka phak lo lawng ka si. Khuate kip te khin ka vak dih. Khakha mah kha an kan don Kawra hrang an kan dawi kan kah lomi hna kha hlan lio cu nan theih ko i Lailam si ko cu. Winbow ahcun zeipaoh thah khawh si ko. Sanama kha kan thahmi hna le kan kahmi hna le an meithal kan va hmuhmi le Kan mipi an khangh dih lai mi kha zeitihmanh kan thleng duh lo. Mah lio chan ahcun khakha kan mipi nih nan kan theihpi ka duh ngaingai. A liam ciami 88 in he ne u to hlan tiang hi hi khua karlak le khua karlak te hna khua he aa va hlat hna i ramri te hna kan i kah kha cu khua um ti lo cu kan i tonnak kan i kahmi kha si. Cu kan kah taktak ahcun Hakha kan kah hna, Thantlang kan kah hna, Myo chung tu ah kan kah hna, Matupi ah kan kah hna, Myo chungah mu. Khakha Myo chung ka cu hi khuapi a si ca khan zeiti khangh le vei kha aa rerem lo an ti salai. Khuate kha cu rak kap hna usalaw kan thah khawh ko lai, an hriamnam zong kan lak ko lai na an khangh hnga ding kha a rak fiang tuk caah hi keimah i lettuih keimah kuta i khuate hi a vak bakmi ka si caah hi vialte kan hrial i kan rak kah lonak hna ka si. Kap hna usilaw atu bantuk nan kan chim bantukin ral zong an kap lo an ti kan kah hna i kan thah khawh ko hna lai zeimaw zat an hriamnam zong kan lak ko lai. Abania kura hrang pawl an rat ti hi kan theih ve cu kan vun bawh hna lai ti kan khua nu khua pa le pastor bak nih no zei kan ti hnga rak kan kah piak hram hlah ti ka si ko a nawl bak in nawl si keimah na cu wi tam tuk an ka nawl hi ya ti cun wi khat na cu ka thi ni hung tuk cang nih zu ri i minung hna aa zawnter rang cung hna in zu rit buin mak kan si tikah a tlaih bang kan tlaih ni lai ti kha kai kha puang tuk cang i kan bawh a tlaih bang kan tlaih hna lai kan timi cu an ralkap tete nih mah an ralbawipa kha an huat tuk cang. A tlaih bang kan tlaih lai ti kan kai ko zong kha an kan khek te khan khuanu upa le pa tawte nih zei a tlaih zong ah kan khua hi an khangh ko lai ti kha lengmang a si caah khan mah ca cun khuapi i a ṭhangmi hna le hi ral kong a rak thei deuh lomi hna le i khuate i atu bantuk kan rak himnak cu kan rak kah duh lo ruangah kanmah tu hi temh-imnak kan tuar ve. Anmah kan hrialnak hna hin lam lo sul lo in hi tupi ramlak deuh ah kan rak nung deuh. Khakha zeicah ka ti duhnak cu a si kho lomi lawng khi Kawl holh cu theitlaih timi lawng ah kan i kap. Calo po i kan kah khawh tuk hna, kan tlaih khawh fawn tuk ko hna, an thi tuk ko lai nain kan khua khuate vialte atu bantuk vun khangh lai kha kan duh lo ruangah temh-imnak tu hi kan i thim i mipi le khua himnak tu hi kan i thim i kanmah tu kha kan rak temhnak a si. Sanani ni caan ahcun CNA cu CNF cu ral an kah ṭung lo timi kha tampi nan theih laimi kha nihin ni zei ruangah a si ti kha vun fian ka duh i atu ah cu zoh ko law i kah lo awk ṭha lo tikah kan i kap i an khangh ve ko. Khanghnak bom in a thlak deuhmi hi kan nih kan ram ahcun a tam deuh timi te kha vun chin le vun fianter ka duhmi si. Tutan cu hi te lawng si rih seh aw, kai lawm. Siseh kan i lawm. A theih awk ṭhami atu bantuk tete kan vun theihmi kha a ṭha tuk hringhran. A ruang cu mah ruangah khan zeidah chim a herh, zeidah tuah a herh ti kha ka ruah ruangah khan atu kan tuahmi a si. A zei ruah an ka an rak ti ṭung lo, a rak si ṭung lo ti a chim a zaimi kan tamnak kha tuzan a fiang ngai a van chim a hmai atu hmailei zongah zei ruangah a ruang kha kan fian hnu ahcun mipi zong nih thazaang kan la ṭheo lai ti ka van chim kan duh. Sisehlaw ka pu tuzah cu vei a donghnak te ah pakhat te tu lio kan ram chungah hmunkip in ralhrang nih hin kan nam cuahmah kadang ram kadang tlangcung mi umnak ram he tah a nam ve hna maw nam hna lo kan Chin ram he a fak bik ko rua tiah kan ruah lio si. Hi ah hin ramchung mi zong ca siseh ramleng mi zong nih zeitindah kan in bawmh khawhnak hna ding a lam te atu Chinland club ai ti bantuk hmun dang an au mi ke a Golden Club ba club ti bantuk a club in an kal te club pa khin aa te kholo mi kan tam tuk an tam tuk ma kha Atu lio mah kong he pehtlai si lo atu lio ral a hong kai cuahmah mi he pehtlai hin mipi sinah zeitindah sawm le zeitindah cah na kan duhmi van kan cah lam ahcun a donghnak kan van ka kola zaangfah te mah te kha na lung um van kan cah ding upatnak kan sawm ṭhan. Hello, ka lawm ngai. Atu lio hi atu tamara a si hin atu hi CUC cho ralkap lei a lian bik a ṭuan pa mi hi a byu ha hi khi a tak ti hi tin ruah ahcun a sung tuk. Week khat thla hin vanlawng hi panga in pahra karlak bak hi an kan a thah i tin ral an kan kah. Hihi hoi zarh a zarh lengpi in si cang. Atu an kan kah dan hi. Hakha drone he a hman a vanlawng hi ti awk tha lo in a hman. Khakha kanmah lawng maw ti a si lo. Kachin zong ah ṭhuat hna tu hi. Cun vei ah hin Karen zong ah si ko, atu AA zong ah si ko. Takhan si tikah khin khuaruahhar in a vanlawng hmanmi hi a pin a tam i sana a hman tluk hin atu ah hin hi Pathian zaangfahnak in kan him ka ti lai cu ti. Hei, hei ruat ko law. Bo bo khat i lam lam khat i vanlawng panga pahra.